Celui-là pour que prochaine cette vidéo. Que suite kuna. Abandi ashimi question ba ngami potem préparer mon Ramadan bona. Wayira mi aba mangura ka shake ponta. Allah subhanahu wa ta'ala shikentu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله يا أيها الذين آمنوا أو نبكوا سنتم الله كنا فوا سنتم maka Allah subhanahu wa ta'ala pia bikenjimi da rayi shuba سنتم mamandi mo nga sondim be na yi monke maka warta ame kai da yinke mena nguba so ban ta andi mo lu mentena ye ka ban jomin za pia penu yo ko ban jomin ran pia penu yo ko ban jomin zu wa bo ken zu pia penu na ira mu kama me ase nguba shu ko ba won kama ngati mo mu rande mo ramadani na aidan da sha Allah lam shira muci aidan da kuma sun yi ba aya ma Allah wa to yengera ala lam shamo pwenyuto kuma to mo pwenyuto ala pin lam shamo gantum kuma to mo gantum be ka nabi Muhammad, anabi Nuh, anabi Musa, anabi Ibrahim, anabi Isa. Ala lam shashi gantum kuma to mo gantum na shi ba mi ngusha shi mo ngusha iwa ta mun bi men bin lam shamo duwal morimo ba duwal ibi men da min dam shamo wa ngungu kuma to mo ba ngungu mbe mende moriba mut mbe ndam shamo ba mukku mutu mo ba mut a moriba muru Allah subhanahu wa ta'ala lam shana ba Ramadan aba man bo na kashe kai ponta alam ya alladhina amanu oh ne baka sontin ittaqul ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam alam yabuto tanjifu nuponi yinke kama ngonga ikawa kutiba ala alladhina min qablikum baka to tanji ne baka ya kuma su shufona la'allakum tattaqun wanda mu shime Allah subhanahu wa ta'ala. وبرن جميع يد الله سبحانه وتعالى يكن قاتل محمد صلى الله عليه وسلم إيران فمو بساكر محديث إمي الله سبحانه وتعالى أبا يكي موبا أجننا إيوان جمو أجنة سبيسيال نوني بوين بوبو دبغايين كنا إذا يي أجنة نيشي قاتل يا رب يكن غوايين كني مارن تميمن تينا الله سبحانه وتعالى تونشو إذا أجنة ما كان موشي شمو يتابتو مو ماري إذا أجنة موالي غايين كنا ashi yomponga mi la yinke yuntama Allah subhanahu wa ta'ala ba yake bi tollam sheda mura ibin bi ngu mo bayim e ka sala ba zaka bal haji ba ko mashika ande po mi antolo te mo prentum mashin shaida po no ka ba fa'ida fa ana na mashi to mo ramadani na antolo to bi Allah subhanahu wa ta'ala special ya bi gayi shot abayan da ka shake ponta mi apo wa madado tena Allah yene je po po to be ka gayi kenan bunu kuma ta yamma bayan min bai an to kin yinke mu an ta mu to yinke uma in ta mame wo lore tin ji ala woren tin kenna po ke fo masiba ma'alim shufu ga ya kawo po den ka shika po ka kan shufu masiba ma'alim insha Allah ba ma'alim yake ngaya ya ka ba ma'alim bare to shufu na wo ka kan bi kum fo mo ko map pan tab shanu po ni wa ala tin kenna be man tab shanu po ni wa ala bin bena be man fab shanu po ni wa ga ta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam be fab shana aba no po ni shisha muslimi iman bayan min bai ya kamo ramadan da tamma e wafa masiba ma'alim ma bu anji ulum hadisin ga tin zame al ulama'u warathatu anbiya ma'alim fa yuna ga anti mitafungura ayyul ulama warathatu anbiya ayya ma'alim ba yuna ga anti mitafungura apu po ya dullu aba ma'alimu yadulluna ala ta'ati llah wa yuhadhiruna bi ittiba'i shaytan ma'alim boren zan ana kashi ake ponta aba ma'alim boren do te bone tabshayun shu Allah be man camp ne faran din ma ya ba shayatina aba idan dia ka shake ponta wala fi ramadan bona wala fi ramadan tauba ne pontin wa fa sai Allah subhanahu wa ta'ala wana fi ramadan mo ngunwa ngunwa polon ba me ngunwa minket wala fi ramadan nda yu na boket wala fi ramadan nda yu na boket ma ka porin ju Allah subhanahu wa ta'ala zami inna as-sam'a wal basara wal fuadu kullu ulaika kana anhum mas'ula Allah subhanahu wa ta'ala zame boyo yuna boyo yuna boyo tuntuma ngo shida pa mkashi yake ponta anta boyo pisha fa masi Allah subhanahu wa ta'ala ni yawm qiyama ala da bo pishu bi pishu bo polozene Allah mi pokabonjo ukyo wamo ripo mbo kanju nga bo lun kemi mun kaina wamo ripo mbo kan gumma nga bo kawo afo mu wo ka fo ya anwani ya janna na. Ngurunga mamante ba ka wo shan shu Allah subhanahu wa ta'ala. Wota mosi ka yonna shumbo kai wo manjon na Qur'ani ba hadith na. Ngurunga yonna mate kan ka anguwan shi fudu ko ba wa kana mo man da ka kashe mbu man da ga be ka shi ake ponta aba nupo in prepare da Ramadan ni toba ngo fama sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wu wo kan tam jake Qur'ani to mashuna masimi mu Ramadan po nyi wo fama sai ma'alam ngoje ada Qur'ani ka shake monta shake ponta aba idan diami aba nupo in do ore tini ila da Ramadan in jeri mushu mu po manju mi afo ye kota aba kana abo binge kota abo pe yu peke na apimo bakamo wafo binge ntuma apimo bakamo wafo binge runa apo wombo yike yifundu bona apo wombo wa mambishi yike imanji difundu bona mune yike manji difundu mina ate comporte ngode bona iba ngukuwa bora percent mashinjera wara mun ko masiba ma'alim be kaman fana ba ka shake ponta aida a resume ka shake ponta mi pem kuwo bolanse ndi abami wote pe Ramadan bona bombori bami wote pe Ramadan takwa ni Allah subhanahu wa ta'ala wote pe Ramadan ni njera bare fu Ramadana pashua ba ntimbe ka kena pashua ba ntimbo pena pashua ba ntimbo yoyona pashua ba ntimbo mbe ne mbo yo peke lu yene ngentuma pi ene menju pwempo ba peke ne bona yuanta ba yina pi ene menju pwempo ma mbishini bobo yina iba yuko ba wanta bo pom la sendia shina ala kulli haka shake ponta aba nupo ni prepare Ramadan ni takwa pi Ramadan ni bo yunta shuka pi Ramadan ni bo yunta kinkuyum ngoyi mate na shem tuwo manjam kaiwo wo ma pi Allah subhanahu wa ta'ala ni na ngwo aba ngwo mbokera poki yi ngwo po masi Qur'ani shuwo nan jab ayin talal mu ko ngangina wanda mbabti ma ka shake monta ba ka mu Qur'an Allah da mi shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran Allah subhanahu wa ta'ala riyami mu Ramadan pa mu raba sai ta Qur'ani na anto masi ka shake monta masi mi Ramadan bon sha wiya kai paite kite zibi kentuna wa Allah subhanahu wa ta'ala facilite nuna ma si jene ndisha aba tini ni'ma boket aba idan diami wa shabu Allah subhanahu wa ta'ala mi iyet pokwata imu Ramadan ma ba mungura iye mi polu imu Ramadan ngodisha shampo ngodisha ninda kan wa ba kan wa bokera ba shabu Allah subhanahu wa ta'ala mi ya ban kan juna ban pa ana ka den pa nan ku po maka ya koma su shibona Allah subhanahu wa ta'ala bu pome po na den ba ma ba Allah subhanahu wa ta'ala shi wan fane po aba ira kashi ake ponta po anto tenanga prochain ku wa famju insha Allah wa billahi tawfiq wallahu a'lam wa hada wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.